Oras samanginang, pajupang hitam se di channel YouTube namion. Marhiti kepikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota di jamita pertangyangan songoni nang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Amang inang marhiti video on nang patol hason nami pikiran nami na mungkin boy pamorahok kita taringot tu jamita di hari Minggu 2 Maret 2025 Minggu Estomihi. Evangelium manang jamita imana tersurat sian buku 2 Musa bindu 34 ayat 20 sia sahat ro di ayat 35. 2 Musa bindu 34 ayat 20 sia sahat ro di ayat 35. Amanginang duk tekas hujah hami turpuhon jalahu pahusur-husur hami hujah hami akan aboi mangurupi na perjulu di pikiran nami ikut takasma ingotota ia buku ni 2 Musa ima sada perdalanan ni bangsoi laho haruar sian Mesir, perhatawanan Mesir jala di perdalanani di sido lam takas di patandahod de bata hadirion natuna sida nakpe rupani sai diulahon nasida do namambain jut rohani debata. Sering luta bege pandohan tak kenal maka tak sayang. Maka kalau sudah kenal seharusnya sayang. Jadi di 2 Musa ima proses naganjang ala pertinandaani dang boy satokin itor takas ditanda. Pengenalan akan seseorang itu tidak bisa sekejap saja. Tang boy sahali pajupang, 2 hali pajupang, itor tinanda sesahalak. Tapi dalam perjumpaan yang intens, marang waktu bertemu yang panjang, yang banyak itu akan membuat kita semakin mengenal orang lain. Songoni dodang perdalan di bangsa Israel di partikian 2 Musa manang di keluaran di bahasa Indonesia proses nagajang lo partikian nagajang do marhiti akana masa sude na ni patu pani debata asa lam takas di tadana sida debata dungi lam takas ma holong ni roha ni nasida di debata songoni ma anggo sasitong nanian. Alai marula-hula di patuduhod debata holong ni rohana, saitong do rupani di coba manang diulahon nasida, laho padahon diri sian debata. Bila kita katakan Tuhan selalu membuka diri untuk memperkenalkan dirinya untuk supaya bangsa itu semakin mengenal dia, alai bangsoi ditutundo lomona. Alai nakpe songoni takas do taida haruhita naman jaha akana masa di kitab keluaran manang di 2 Musai taida ma dengan bahasa ni Jehovah na toktong dilehon laho mangaramoti bangsona marhite na posona si Musa. Tung takang penasida tetapi Tuhan selalu dalam tanda kutip membuka diri, membuat suatu hubungan yang baru, relasi bagaimana berjumpa dengan umat itu melalui Musa, marhitesi Musa salam takas di tadana sida holong ni rohani debata. Isedo debata. Nabadia do debata sa sitong na ikon badiado nasida. Songon akanaung jino ni debata manang bangso na pinilit ni debata. Taida mamuse nakpe sai diulahon nasida laho padahon diri sian debata alai dijau debata do na posona marhite na tudolok sida ibana dilehon do muse tu ibana rupani patiki jala turpuk taon dinatuat maibana sian dolok sinai. Dinatuat ibana gabe marsinondang ni debata. Namian di bagasan ibana.
Jadi ingotot tama pembaharuan selalu dimulai dengan perjumpaan dengan Tuhan. Hai baruoni ikon dipuka do sian perjumpangan doh debata. Manang hai baruoni dipuka marhite na pajupang doh debata ala holan debata do na bui paimbaruhon. Jadi di napa jupang debata dohot si Musa gabe lam di pabagas ma partinandaan ni bana. Bilo kami nakin peristiwa keluaran manang haru luar sian tano Mesir di si masa ada proses lam takas mananda debata dakolan bangsoy si Musa pe di bagasan sada proses doi mana nak pe mana lahu patandahon debata tuang sui ala imana sadiri pe dalam tanda kutip bergumul selalu untuk mengenal lebih dalam lagi lam takas itadai mana debata nakpe saya dipakai bana parhitean. Jadi haim baruon dipuka debata muse tunasida marhite natuat si Musa sian dolok sinai alain marsinondang imana sinondang habadiaon ni debata. Alai sinondang habadiaon ni debata diturpukton gabe hira songon namanirang nasida sian persaoran dohot debata. Alaniaha diturpukton alaman dau do nasida, mabiar nasida. Mabiar marnida habadiao ni debata sinondang na adong di naposona si Musa di tikii. Anggo seharusnya nian sinondang ni debata ikon parohod dame do jala pasadahon jolma do debata jala palauhon rohabiar. Alai nasida bangsoi mabiar marnida sinondang ni debata na adong di rupani na posona si Musa. Gabe sada pembatas antara umat itu dengan Tuhan, yaitu sinar kemuliaan itu membuat mereka takut. Totu di padan narobi mabiar do nasida. Ala patuduhon habadiaon ni debata do sinondang na adong dirupa ni naposona si Musa. Hape nasida dang be di bagasan habadiaon. Gabaran ni jolma manusia di bagasan dosa nasoboi pajupang dohot habadiaon ni debata. Ala ituk pesongoni dang boy pajupang nasida manang dang boy hot sinondangi di nasida alani dosa. Tongdo di asii debata nasida dihahulungi debata say dipatolhas do tonana marhite si Musa pangajarion marhite si Musa nakpe anggo sinondangi dang mian di nasida. Nakpe anggo habadiaoni dang toktong di ida nasida ala hinupupan ni dosa do nasida ditiki nama gambarhon dosa ni jolma nama kuphupi habadiaon ni debata. Atong ikon na diparbadiay debata do asa boy mian di bagasan sinondang ni debata. Na diparbadiay debata do na posona si Musa. Gabe boy sinondangi mian di ibana. Gabe boy ibana makatai do debata nakpe tadok dang face to face aladang adong na boy marnida debata boy mangulu. Alay sinondangi patuduhon songon sada bukti na pajupang do ibana do debata ala sinondangi sinondang hamuliaon ni debata. Atong tu dia mabuanot taturpuhon iko buanot do tu badan naim baru. Molo di padan narobi diajari do nasida taringot tu etika ngolu ahado sipatu paon na denggan na hombartu lomo ni ruang debata praktek ni perdalanan ni ngolu songon akka bangso nabadia alai alani dosa dihupkupi dosa do nasida lahu marnida hasangapon ni debata tabuam matu padan naim baru. Ia hasangapon ni debata marhite sinondang na nungatakas tarida di bagasan Kristus Jesus. Ai Kristus Jesus do sinondangi. Atong
sinondang nang roh di bagasan Yesus Kristus, sinondang na padomuhon nama, sinondang naso patubuhon roh habiar, alay sinondang na patuduhon ngolu naim baru. Ngolu naim baru ima di bagasan Kristus Yesus. Si buanota di jamita may molo tahukom se tu epistel. Alay molo sian turpuk taon si buanota muse narumikot ima pembaharuani manang haim baruoni ikon selalu dimulai dengan perjumpaan dengan Tuhan. Ikon selalu dengan pertemuan, hubungan yang intim dalam tanda kutip dengan Tuhan. Ikon sian debatado jalo otta sinondangi asa gabi boy hita marsinondang. Jadi mula dibuan di son papatarhon sondang ni hamuliaon ni Jahuba na mengajak kita tong asa tong marsaor doho debata. Halak na marsaor doho debata say marsinondang do ibana. Taingot di padan nem baru permate ni Stefanus na idangguri say hirasongon rupa ni suru-suruan do rupana. Rupa ni halak na say mangandalhon manang marningot debata, manang pajupang doho debata, say rupa habadiao do ro sian ibana. Rupa hasonangan hadameon do sian rupa ni halak naung jino ni debata. Atong akahita naung di bagasan Yesus Kristus tang mabiar behita ala ni sinondangi ala nunga di padomu sinondangi hita doh debata, maka kita akan tampil pada masyarakat, pada semua orang dengan wajah yang penuh damai.